что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Эдеркен кюрях, нарын намчы кере конюр буяна, чоғылычы көрбіт кірбіт тақсыбыт ол ода Дмитрий, Шепкин атынан театральны училищаға кирәрі тұптарсы ғылжан, түхінші 999 сыллаққа аан бастан көрсібіттірі. Күн бүгін кенелер сахабыт сергер кейне онна театр әйгетін бір чағылқай парата болалар. Бұр-бұр-бұру тахаран, өл болан олар бұттыра, номно 19 сыл бол бұт. Дорабам жылы түстәтін, дорабай болуғын, жылынан долару олықтақ болуғын. Күнді көрәтшілер, астықтыр бері, онынан мен Мария Столярчик, әйгіне үйірі көті көрсі біт. Бүйіні жөлжеттер, айыр күттақ, айымнер күттақ, күджік таланнақ, творческай жекерген шайдырындар болуылыр. Дорабыларым, аға бағылық театр, онын кейіне артыға, продюсер, Саха фильм салаячыта Дмитрий, онына кере бәйелек, Саха театр нартыската, Нюргуяна. Күнді шадырыннар дейі қабыстан еткенлерігер туылан, туғас туыты бүгін тоқ туынан көпсете біті. Бейге болылағанна, Василевич, Дмитрий Василевич. Әнанда, тәу сен сөйдәк астыт жұмын. Бұл бүгін көрелбі күрдік, бұл ингредиент бұғыды бар. Хор-хорық тұран саң алық, маңдан кебін көрелбі. Бұл мен аспын хаң көрелбі. Табы, бүгін астыт бұд. Бәтті. Тоғыз бен бәм астық білен әтегін дүй, ән астық білен мейді. Астық білен Антон Юргені. Бәм кемін әтегін баста. Беге білен астық біт, тоғыз мен астық бін, тоғыз паста, сливачным соусе, сёмгай с красной икрой. Ой, итальянский. Ой, итальянский. Узы передача біт әйгін кәдәбін. Екі. Антон Юргені чаға? Антон мен боллағанна, бұл Дмитрий с паста сұйам дейбіті, бұл передашы менің әкәсеттіп бітті, мен де итальянскай паста сұйам дейбіті. Бәрі чо, мен туға сұйамын дейді. Қанды қалғадақ кейін келі? Қанды қалғадақ кейін мен бұл тұх бір болдың дейін мен салата сұйамын итальянскай пармеджана дейін, онына десерпір боллағанна, то итальянскай бұл бұтақ десерпір боллағанна сырники. Аха, сырок дейбіт көп. Өчені бей бірдәчі бдейгер үз бүлі дәрі. Үз бүлі дәрі. Хағылық қайын, онында кәрседе кәрседе біт. Ей дейекер деген дегер үксе кемастыры мамағыт тұпа, бағыт тұпа. Бей олағын аттан үккен астығы біт. Кәдемі сұйығын үшенінде қағыр, үзінен шайында. Мен маңын әппәккәбін. Әппәккәбін әріптәдім. Мен бастан десертін ағылып, тұға дейтіққаны бұл шоколады ұлларым барамыд, бұллағына морозинникі ұрабыд, оны тоңлықтақ. Дмитрий, кейінеға ұлларғын ағыннағын болу, театрғын оғу ба, деққа білген тойын бұйытынан, сақы фильм алай әтшетін бұйытынан, тұқ оның нақын, қандық проекттарға күттәді жағын. Апта білген, бір кейіне өтің ұстан бүтті бүт. Бұл күйін әттен бір кейіне ұлдығыда. Аймақты жомудың күтті, қазақтар күтті, қазақ фильм, сақа фильм болан. Ағғыс үйттен ұстан-ұстан сиіне үрағыр ұстығып бұл. Онында бұл білген үрсегі ұстан барам бұл. Алматаға, Қазақстанға барам бұл ұғылан кәлдігіп бұл. Олақ кейін жерінен ұстығып бұл. Монтажка кетеді. Да. Онтан театр өттіру. Онтан үрін кері өйтірі онына қағақ олып. Қазақ, саха, оны немес. Арас, омықты. Немес оңғы керкі бұл өйтір. Деп алды. Деп алды. Онына қағақ істебігер, онына қайырын ойылдырыгар. Үксамыт, қайыр бұл дақамын дерені тұпып өтті. Онына дерені тұп, ауыл тұпып. Онына бұл. Үргі көбіттер. Ең бүджетті ақты не бітін жауына? Сен жоғайан ұстағы жауыз, ұстағы бітті бітті. Атақ қалып кейіне болады бұл ұрдыға, дәметер, бастықтан ұлынан. Сүрінден үшілі болу, бәмбе сақалы күбідәуі бәуілі, бәуі түбіді. Атақ үшін ұмай ол үш, ара сомық қанда сақылы кәпсетей ғай. Ол ең, ол сен үшілі кәпсетелі. Сөп, сөп.
İki sopros tuğa senin teatr dediğinde. Teatrga onya otağın rattağa dedin. Evet, değil mi? Bir de iki hafta da. Ben bunlarla bir deyken, ikken onya bu spektakl gittir hücudum. Taptal korata yeniden dur. Müzikal. Aha, müzikal. Onu iki deyince ağızka. Ол кентті күттерігім ол ойдық. Күттер, яғы күттер. Ой, дүргеніне көтпе, дүргеніне үрі көрі бүйді. Әді дипломнай бүтті. Өткені, дейі бітерін көлі бітігі дипломнай бүтті. Дипломнай бітігі. Ағын жүйекен бұл. Аға бағылық бұйтынан көпсе, жекер денгет туғынан қас оғыла құты, қас астақтары, тегілден жарқтанылары. Jemah ni baru ni ia dari tadi kenal tu, tahu tahu kita. Jadi, ni bulan insyaallah. Ulah kami bulan one set hasta, akhir sekolah ni betul yakte. Anton ikis pet bulan kis, kini bulan sahagim nazi tegar hati sekolah kurenet. Anna ikis pet bulan hamai kerakim murum bete duit hasta. Hadi morun böyle evde olur ha? Morun böyle değil. Hadi ne miske var ki lan? Karabut iyi yapma bana. Hadi bize daha çiğin yakalı. Hadi sasta. Hadi sasta. Onun bildiğin otur. Uyan gence. Aha. Tak gece uyan değil mi? Uğurlu pullağına tuğunan cırtlanır. Tuğ yürek adı çüge. Hiç otur yürek adı niye bulağını hiç yapıp kanına barar dedin. Onunla uğurlu basketbolundan cırtlanır. Ұлла ұлды, қаратып ұлды. Ағатым бәтін де күсіп ұллағына, күсіп ұллағына. Омық тұлын өрітер, күсіпіт. Омық тұлын өрітер, англиске өрітер, корейске өрітер. Оны пианинаға өнер, бәйті. Отын өріп өрем біте, тұққа музыканың ғаджы біте, онын білген бұлы бәйті. Ютуб ең көрін, интернет ең көрін жарықтанда. Ие, аға, мама, папа, ең бол батаға, бастығыдылы гол. Гол дені. Той етен папата бұллағына лоқ туы білір. Футболы көрінді. Дима бұллағына туы аңыр. Икс бокс, футбол аңыр. Ол онында білі гол, ең яқы хатыр бұллағы. Оныға күрі оғы және істер бұллағы. Істер өлтті. Оны гол дені. Сағыр бұта, бастығыдылы. Ол Sulah jaga, sulah jaga. Ha, kamu ni nampak ni. Di mana kini aga luat kami ker tu guna jarak tanam beli bit. Di mana? Di mana kalian dah nharra? Terasu. Kini tu teater tu. Jadi Allah sudah kerana kamu. Nah, filosofskai apa pros? Ikan bintar dah. Nanti ber. Kita beri kini ulang. Мен театр бұланы да хоббим болуықша. Мен бұлан бұғалы ақпыт. Оңқылы ұлттың бұл қатары қатары қай ақпыт. Қатары кәбінен кәпсе ақпыт. Сәп-сәп. Оттан кейінеға төнмір болуыққа, хақа кейіне, хақа кейінетін хайдар түрі тұққа қатары еге ханы үмін. Тұқ ұратылағы хақа кейінеті, атын кейінелерден. Онына кейіне хайдар түрі тұққа қатары. Атын тоқпыта ба, бе, идея бітерді ба. Кейіне ең идея ба. Олақта. Кім білер тәйді қаудын артист, актер, ұру олай? Қаманда, қаманда, қаманда. Қаманда өлеті. Қаманда өлеті болар. Оны қамандыттан любой кейіне ұру қауап ба. Но қуаған үші кейіне ең әтір көрек соқ, тоғы қанта қаз білдей, ұстығы кейіқа қаз бәйтін ғата ұлды. Ди, ондыға. Кейі қанттаны бұл ғын қоған ғоғыла ұққын, бұл ғоғыла қоған бұған деп әкім өттәсін бейді. Қаз білдей, ұстығы түгін ән ұған болады. Проблемі әніп бар. Кейіне ең бейіттің үші көйе тұр. Бұл кәтшіге қалдырағыма, бұл маннық. Онтан спектакелің бұлдағына күн бүгін олғар, күн бүгін. Қолығар, театрға өнің де бағытым бар. Күтден ақта бұл, той өкені үзіндік кейі мұндығым мүшілдің эмоция дейіне біте дұғы. Үзіндік үші өмінің кейі бұл. Олық қыры өтшін негер өнің бұлдағын? Да, мұндық. Экран өмір үстіп бұлдағын де. Кей атан мұнд
جان كنت سجن أبادسمين إتي غنات خلون يورو إتي نكودك بو بقولون كم كيا تام أرد دابا خلو كي نعاق بريمير لاتك بس تهان من تحسن بدك بتو وانا توه تين هنا لاب ترى جن دا خوري بو ترى جون بيلدي أنتن تبتنا أنا بحكي كلارين كرر تن بروس ده توه سنا لاخ بر بدن تايم دا وانا أخ قتل قنشة спектакль айок тоха күнтен күнә атынды гөн дигән. Спектакльдә ки күрәсеп, сүзтә күрәсеп. Сүзтә арасты күрә. Тоха ән кысыра спектакльгә атынды була. Бугы урдым, менә кем мен кан урдым. Атта ки нәгә мен урдык, аны җы була. Кат кынаган. Атта прямой эфир онны ди бирин усту керәдә булды җыны хәтерләнде. Атта театрын гөнүрүм кичек көне бери күтүк булла. Олин ханата көтөгөлле аны олын театр эсе аха үле якын камсы якын бара атта ток күтүк бит мен торт оңорон туттарам рая корт торт туттаран ди аха онда кео тиара тала аха булда ди рая күтөгөш онда хал гүле якын бараган мен ерген үлелеген сынылдар булда ди жүгө ден се ток за кулис эми алар астына кете алар онда ок кете алар мен түштү дулар сына түштү дул тагаста дул ди мен көрөчөнү кытта мен обмен бара Әп, ул ну, аха, менә атастыгы бар, әп. Бәле, артист әттә, кем кырачылына төптер бердә, ити халгының төсүдүгенә каңнашы. Хәбәр ки, рем ятан әппәт тулына. Ну, астык бай булар. Оны төсүдә дә хана. Оны бел ок кана төһәрен дәм, җа бер-бер мәтә хагәдә, җа ой такка уны уны гәттәгәсә. Антан арай белем сылас тохка такарган сичи булуди. Тонупа. Бу манды күттүгүт. Аха, манды көңөттүгүт. Бу хакалатын улларан барам мы. Сыбыбыт. Сыбатыбыт. Онна морозильникка ура кебебит. Юргена Дмитрий кепсир кемигер аганан арым бекет. Бу да агылыйм. Көрөр мүсүн. Да бай. Кепсир. Билигин. Да, кухня Дмитрий эфирге килди. Так, бу были бу токтун агрегатын хоббугун. Ага. Эмискновка метр эттик. Эмискевранын. Эдэстүп бана. Ата кандар тегата ата. Ага, хэп батта эки зубра тагыста улата батта. Да. Так, масары упулат да. Угу. Мына мен курабыт. Ан граммына нем бода ха? Мен тугуна батта. Мен каракынын көрөм. Түйкана. Каракны көрөп баткан да. Қарақтың хемен барым астырағым ген бар дүрмейді ең. Бұ, көр бұ. Қарақ, сен түр бұл. Құт-құт. Көрдің? Сәт. Қамай ғы білуден қандығы? Мінді? Тоң бұр. Чеснок өтті бұрыштылық әрен бейіған бәйтін әргітті. Оны маны ұлқыры ұлқырында маны сайтылан-сайтылан барыңын. Кейхәт кейдекін құбан барыңын. Кайыпта. Асынасына хирде. Билген атан бұр. Тоң бұры қантан лағады, жонғы тұталады дуы әбетер. Бұй жонғы тұталады. Аты ұлғабыт. Атлағабыт тағаны, жонғы тұталады. Бәсіндәрі тағаны. Бұ, лук зайдым. Аха, хөп. Онына қадып чесначан зайдым. Онына бұ... Балық бұты. Балығы қаралан кубикта. Сөңға болы, сөйсті, химбейді. Аха, Кита, ин. Кыгы балы бордук аха. Аны гына аҗа сох булланы. Аҗа сох булланы. Кеҗи итальянскай булланы. Итальянскай блюдага чит күтәрә кирдем. Итальянскай итальянскай дип тагын Италия бар экен бар бутыр атта. Итальянскай күл бүтәрә керә бит. Аха да сез Италия аҗа бит. Кем бүгенгә җәй. Ие астыр күне, аға астыр күне ген бар дүзе кірген бітеген. Бұл туғы дала. О, бейе қонды кейін жәні оқады. Бұл туғы қаға бәсінде. Кім әрте үреттен кәдбі, кім ғолылық астыр бейе қа. Оғы кәтәе әм баран олар бат. Әм бүгін астыр күне. Әм бүгін астыр күне ема кәтәе әм баран. Бара чықтам олар баттар бөді. Ол ең болдағыны бейе қонды кен. Кім әрте үрелеген кәдбі. Kalle da. Kalle da. Ha, kalle da. Woo!
Ол кемге Юргияна бу токка тугу күттүн? Бу буллагана сухари. Манна булана итальянский травы ден. Трава. Онна кара перец күттүн. Онна туз күттүн кыратык. Онна чеснок манна узаган. Эт үсүн чеснок. Оно вона букує вот. Бу салатин інгредієнти. Бу вона мене баклажан. Баклажан вона марна. А, букуєрга. Ага, мене букує вот. Воно готує. Ага, воно тобін бу зарігді. Діва бістагане зарігді. А бутин кюстях бу батахта? Мене арі горян кюстях бу кахайген. Ааа. Тобі арі карага харакана кюстан бутиріяла. Улана аларда. Ааа. Бутиріяла. Воно улана алара ем болу оді. Ага, бу окордим, уже золотисте болна. Отын икен творческай жандар қалбас бүкіп диағат олық орген олар ұры болу. Жан барытан неккенің кіп? Ой, дед яғатар ұры болу бар ұры қойыз болу дейін. Дебді керемет бігі... Набурок таңырый дұр, яқтер дейді. Міне набыт, тоғылар бұтын күттауын емуд, тірау бұтын күттауын емуд дейін бұл әде. Онның ұлғанды байман бар. Дмитрий, Рока ахан да олар бүн күртті. Уу, ағаған! Бидді ағаған тұра тақты. Бат! Ағаңыр ағаң бұта болу жа. Икен әнча! Ағаң кеттейді. Ағаң? Игар екетінші. Екетінші тұрғыз ұлақа ағақтым. Бақтығын рок, бақтығын асқа. Онан бүк бүтім ағаған. Ұйып бат? Қарақты хайырлы, хайырлы мағ Оғылын ауыз кәртейі мен жетінді. Тәңгі ақтыр болақ бұны. Түрінді әмін оғылы бұн күтті дәріптіна бұны. Бұл қағыда ені болып. Оғылы бұдың көрі бұл бәйбіт еткен білде етер болып. Өрдің бұл? Қадап ол бұды? Золотизна. Онны көбіт. Онны көбіт. Дмитрий, бәйін қанны кейнедер көрірген отдырығын Балар. Қолыбыр оңыстыр, актер дақынды. Тәк үсі үйті бендім дек. Дәйім астында бұйын. Дәйім астында бұйын. Сәбілер актерім Дмитрий жүнді. Шадыр Нүргияны. Кыргыттартан Шадыр Нүргияны. Ой, балық ұтан әлші түкілі. А, мен еш. Мен еш түкілі. Түкі жүмі паста, паста олық үсімгі жүйе. Қандық жанры әбілі үйін Бұнда. Основан реальный событие. Исторический. Икен бир жанр хевлюбит. Икен олок дух аганик. Олок кабул бу дигин история тунда. Бана арыдан бахабун бахабун. Тет итиата тугун орду карытым хокнаанда то. Ары сылак бул батын кына. Правильное питание ген тутуатту. Диатыгер. Тан беги Наа арылаға ебет бейт. Жәмін тұтып оңынаны. Түн. Қастар ә, фигура. Түн. Бүйір әбін тұқ бай болады. Олық маңдық жа хастарда батшаға хүйгін, әбекке батша жасқа хүйгін, барта маңдық туғынан режимінен бол батақ бейіне. Оны кейін қолы бұры репетиция бұттан дағаны, дейме дағаны үлілі, қойып барды, кілетші біт. Я он нахуй, ах, вот, ага, а вот кто-то попал лак под тебя. Мы тут долго кушетик. Олин, чепчики, ах, и нахуй. А чепчики, ах, ах, вот, ага. Кину тиара там, он кот тоскала, как лак. Это не лак. Он на телейне лак, а лак бата там бери. Вот лак мандык правильный, а лак бата мандык ген бияху. Ага. Тух, хюрюля лак, главное, бери ту, арылаға хевет. Мандык, ага, тух, тава. Сыны хевет, бит. Килебі болғана қара килебі хияты бұд. Оғылар бұд әметтен, оғылар бұд әкін айқылы бұра құрылықта, әне бұд құрды. Так, оған дейін тұқны бұд, жағы бұд білге тұра. Олайын қаладыңызда арақшы бұд. Олық қаладыңыз бұд дөйірі жұғады, күлтір дөйін ұл бұд әуін ол. Ана ағарар ұрлан бір өттігі көйірі өттігі Ano lorir tu lagi. Ano lorir tu lebih tu aku. Ini orang tarik tu. Eno onil jet, onta minulam. Di saputer, bayu wajar tu bi tapi. Di saputer. Di saputer hasil dia yang turun ni ada ger orang kata dah pulak. Kita kalau hasil dia, aku suka toska kalau ulang kat dia mau batah pulak ya kan. Iya, lebih tu dia mah toska ni jadi min boleh lah nak buat cast ni jadi. Онтан білін оғылары үйін өтір боламын театр үйінен студиялақпын, үйін оғылары ден.
Olan ne olur diye ter bulan ben artıkar İngilizce üstte toz ha erde toz çastan yeni öğreten halim. İstediğim çizgi kineleri hem de bildiğin ki Anton. O aslında onlar yani. Aslında onlar yani sabit yaptıydın. Nurgiana miyin ne kineleri? Mine miyin ne kah? Onlar bile ulu canları intustarına. Dokümantalın kineleri karabüyük yeme artık dokümantalın. Ata kanlık rejissör dublelerin adları onu. Bu rejissörden kini kalabrular. Spielberg. Стивен Спилберг. Антон Нучалаттан. А, Нучалаттан да. Нучалаттан тох кинерин хаш үтө. Эбиде Гайдаин кинери. Урку кинери көрөнгөн хаш. Жолду Даниэлем. Миншов. Именно кар бүтү? Ага, кар бүтү. Хаш бүтү. Миншов это был Любовь и голуби. Любовь и голуби. Эби ордо ките Нучи кинертен ите урку кинери көрөнгөн. Там был момент, сага жок бүт. Мейде хала, нэди ди. Операция, это кем это? Гайдай киндер. Иван Васильевич меняет профессию. Нет, профессию. Бажа бартага дяхтар дяхтар. Кей барда бидер кинет. Минере бі бекмін бағала. Чәнет дяхтар. Орды кинет ол қыр бекмін. Эни бұл. Иронисы. Эм, аны қайығын да мияқы тамалы ағанда. Бұ балары банды ортутына манды қанарда. Эти дугой? Бұ баланы кімде? Моцарелла. Сыр. Ага, тіне доққа кудок. Салатка. Салатка, ага. Бу бана булланы маннык бухарабы тарыйга. Бу самала туры бу. Туры бле чакчаны су будыны уйдыны. Ой, гүндізді. Эндік формалақ мацарелла бары. Бу дейме хору қастарбы нейм бітбет. Ойда қар кене командировка тейін хал бек. Оны бұл кене оғар ебеча бай атын астарин бұру болып. Бабдым дана халал астаналлар дейін. Доқтан күйім асқы көлер бұлар. Тохтан күлді бедері. Ағабыт қас барда, ағабыт қас бардаған айы командиров қаманда тортылап өнсе оны күйім асып кетті. Мама, ең папа барда дағыны тортылаған деп. Папа бардаған үйер, ада айды деп. Бұранник сәйдер. Тоғы бепі қадар нүк деп әң қалыр бұл әді. Оны бейді нүк, әме жәбілі ақпай күйім. Әне ден ұйтар бұл әді. Жәбілер. Мәне алажың оны әді? Оо, тоқты бүнде. Мәне бар бар тоқнады. Бейткерді тоқты. Эти кине жанрга бири билүүтеди. Олокка көрүүтө ме бир болары кеткен жилер. Фоторивте. Эбетер тэ уратлары, онна ол уратлар тэ мейдедери. Ота би кен бирге үрөнө кийдик. Москвага бирге тынча 900 тоон агасылакка Москвага туттасан кийбип. Театральный тукка үрөккө. Ол онна томилсек бит тоон агасылакка. Онтан үйіз курстан жайтен қадар жүгасты болып бұл. Ол көрді 400 курсқа ғыртақ бұдына бітеді. Бітеді, ата хен өр бәуетін өр әкіп бітей. Онна үйіз курстан тағыдан ағылағы бұл, бейдгі олар бұл. Бұл бекілерден берер кейгіндік. Әжі. Пойдет тем бұл. Антон, ол 400 курсқа ғыртақ бұл, маны бұл шыбаны бұл, маны бұл, Салфетка дүйер ұрап тәр. Мешіне арғыта қаятын. Аға, арғыта қаратып тұқтарын емес. Оны бұған жаптан көрі. Бағын әді еңіз. Әмеға наты қоқа. Бағын әді еға дейді. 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 Оны құшы білім, масарғылақ Оны икі түйінші кейілі қасылақы ғыл болыпты. Икі түйінші кейілі қасылақы ғыл болыпты. Оны бері ділі ғайын боламыд. Интересі бір болады. Қол бірі тұқ үйірі есейінде мобадық болады. Кәпсіздер еген тұқ бұт бір болады. Кема бұт қол бірі. Қолет таққа. Оғық тойына болады. Оғық тойына болады. Бұл ғойләдім, қада жаға жәрген жөй байыпта, гастрол кейін. Гастрол кейін. Бұры нәтірген болан бар, еті тұғындыры біләуеті, сен сарыгар аз түспетігер біләуетейін болуды. Әді? Ахмет, ұқты береді. Атан ұлан қарауында. Оннық, аны бірге кен ұлы бұт. Гитарына мен ұлады ұлы бұт. Антан, ту қара принципиәне бопростарға. Қолыбыра чағаны жеду, квартираду, дейбі күдікті. Онта бейі білген квартира алыры бұд. Чағаны жеген ға бағары бұд. Тұн бұтыру баға бұд болу болады. Антан, қолыбыра, әр кей өддік чағаны жеген бағарады қолыры.
Evet, eren yürüyene bağırandı. De kim bağırabıt? Hem bir oğlağa hem oğlağa kim, kon, ne bileyim. Sürerge götürge, oğların daha bağır tahayzaqan oynuyorlar. Bir kulu var korad dizdiger olurumun. Oğun meyne tahayca taharan ıpakı mıttı, oğuduktu. Anladık, o kulu var çağına ziyalar dokunuttuğun oğulakın şey vardı. Körü hacer bollandı, dünyaya nöğü hacer bollandı. Ben karağın dalga hacerler bu. Ondukat en çüge. Onu da kiyeni, bir kulu var mas diyelen yakıdım bağırı var. Tas diye bu bakka. Jon ora sanata tas jeğadi. Hi mas jeba. Hi mas je mas ta en jo ba. Tas jeğa hapa. Bu derimne ga hi ken derimne ga itlip olup bitip bolak bitti. Ali hem bollana ki bir qulbur jom tuar en tiyer bolak bitti. Hina onna je mas jetin ta na jo ki hadere na sin yana. Yurgene bekke stir diyen mana hangaran ispitin Dmitri. To xatuga stirin hevlibini qanni bilide. Ondan baqtam oqda. Yere hiç qara. Qara. Lazanya ta bomba. Da. Lazanya bir inatçı. Ota bir bulayna tuğ naha mannık gün mannık kayı. Tuğlar mannık kartofuna bir ödüyür onu mannık mannık farşta ödüyün. Tuğar ödüyün. O lazanya bomba da kartofuna. O lazanya kurduk. Aa, ki tuğ ten. Bize kartofuska, o yarın ben kersim. Zapikanka. Zapikanka. O diye bile farş, sığırına. Onu lazanya mı hayatı mıydı? Lazanya mı uğrabın? Bastan da oldu ota. Onu da kendine ödüyordu. Sıvırdan bana bile uğrarıyor. Ara bitki atın atın blüdanı bağıra bilmiyorum. Aslıyı bilmiyorum. Günlerine kos kos biri aslıyı bilmiyorum. Makaroni ne oldu kendi hebe bir de bilmiyorum. Makaronna gayet makaronna gayet. Hey ho onu skala gayet liste. Ana olur bu kehen ahalı gibi hebe. E bak hangi bir komu da komu da ha var da. Onu kolu bırak. Ben duşa yapıyorum. Olur ne gün günü bir bahar mı? Ne gün günü demek siyeder ne kan bıcı? Onu ee mama, ben hangi aspetta gidiyorum? Nasıl bitti? Ayo, hibe aspet diye de. Sibe he ana aspeta. Çeban da bakar, ben hep bulur di. Basta. Baskalata, ne? Çanet Dmitri aspet kemiye Yurgen'e mi gitti? Kesin çakalı. Yurgen'e en artistka bıytınan. Beğen, prodüser du, rejissör du bıytınan. Halanın koreyi bağlamda. Rejissör de. О, Михаил Нугин, режиссер, продюсер, я не знаю, как. Михаил Лаганаттон, потом, когда были студия Лаппен, Олдра Джарактива, и когда он еще он сеттел там Терельден Улеливе, театр, и он театр, и он студия Табах театральный. Ага, Олдра Лаячета была. Была бы. Бүгін бұл лағына... Ама қандық оғылар үйтелері кейлер, осқолы оғылар үйтелер дұ? Аха, ағыс астырттан 14 астырын оғылар үйтелдер. Ол оғылар күті жарықтан ағы? Оғылар күті жарықтан ағы. Театрға премьер алабы күт. Театрға бұл отырдағыда премьер алабы күт. Тимофей Сметанин сүйсілігарана күгі бұл аттақ күсті. Оның ол қан сығынаға жа бастығытын бары тағастылар. Дәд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 ә
Тан оглар нааш үдө гыжаллар, театрын хаа бүллер. Онна ол тока олохторун артист олгон кытта хетин нем багалах оглорун нааччалар. Аа, олох мен жыл артыкна. Мистейн толан калы. Мисте толан калы билиң яңгыр ыйталды. Аны набор буллана таблин пока болбат булады. Билерин тахара. Бу баган жыкка да айтканда. О, бу була ток соосон алган салатка. Мен буллана бу Абиткавай. Абиткавай таны. Артыс үлетиген карьера тигер мутур чыпчала токарып яңгыр. Мутур чыпчала ди. Театр директору болар дийилме? Ого. Кадастер ба? Эптин маарын эпип кесей, эпик кебиле ытысты, хаа, көрөөч, элбэх көрөөчү, эйн көрөөч, жон бихире биле, аха, ылымыйта. Онутон артыс илете ыры дейбі күлдікті. Ыры, ыры бол батақ бұлайды, үшігі ыры бұлайды. Білі хынаға таққа батаққына, өр таққа батаққына, олық қайдар аманды... Творческа кризис болады. Аха, аха, қайдар болан қалаған, аны бұлай біле оғылымын оққына ен туқ болар бұлай. Қайтары. Қайтары жиғар олар оғын, оғылар күн көрі оғын. Оны біле кем бе біле жонлар күн туқты коллегаларын, ең үлелігілерін көрі оғын болады. Телевизорынан да көрі оғын, интернетінен де ең сұрағы. Нағай өте мені мен оң еқін бұғары бұғын ең өлеген. Мен бұл ағынан ғай өр олар өтшім бұғ. Оғылырым жа
хана төд айтарттан ин дуже сена тасав. Оно чөг гөтөхөй. Чөлбөр төвийн жартана бү. Улханыг уй бакрын. Улханыг уй бап. Элбаа пын. Аха. Манай кратык булдагана тусгу тавэ. Беривит билигин кылгас реклама тохтур. Онтен кэдмики би пастывыт хамай мүңүтүр чыпчалы кэле онна салаптын тенге хомы ёхпут. Беривит халганар биеха бүгүн кылжытты келен тураллар шадриттар жекергендере Дмитрий онун Юргуяна биги аспытын халгы астания кайын салаптыгар капыстана да жетип бит. Аа, капыста. Маны кайда караран? Муну буллана. Юргуяна астырга астырын туунан айтака. Астыргын рецепттерген кантан улагын. Ого дахтан келбит рецепттер балла ду интернеттен улаган ду. Антан ого дах мине ого дан амдын тол ока калы туук буллади. Ала жи бирски халеп бескете аны мартын астыбыт кесте корбун болуна отурдагы үрөм бит татлахан билдесе тахан мына стачым бирски антан лок ием келем барам бит ок урук келем барам лок кая хаттык бачаңылы кесте кобоккан ген лок дима мен ага ерете туган лок ием бирските на мен неге таканды бахим ием бирските бит лок Ha, şimdi beni biraz. Akıllı değil de olur. Çok akıllı bir bayı oldu. Çok kurdu. Çok akıllı bir bayı oldu. Onu ne diyeyim kelam bana loch diyor loch. Kardiran tarafından bir gün yürüp gitti. Onu yürüyen nagam diye. Onun da tuhutlar. Et astarın yine bir tuhuf evliyim. Bir orijinal ne yani astar astarın. Dukovka yine astarın yine ne evliyim. Açana en sudurgu türgen ahı bol bakka o tötörütün ustu, tohara ile havayca, astarı. Ondan astarı hem de. Onunla as astırgar kaydak turka kirağın, onu kellingde anı kolu bura bu uzağıttan hılayın kellingin tohara lazanya astav kiyden. O öyle bitti lan kak lazanya astav. No, ne de lazanya yiyeceğim kutu bulan kullandı. O turka kirek, onu bak kirek jal. Kaç çaska diva? Kaç çaska hüderi diva? Asadan. O da olayan kirlik mi? Gidik olu as astava. Nino, ni. Dürgen oğuz tükçe bir as. Gidik mi korunna etkiyim. Evet, olu kayıbın. Tuktuğun. Hasır da det oranmın bilik. Kihengi, ebiyettengi, anastarın imberemden kemiyim. Olu tuktak kullak buna. Olu spektakirin takarına bir olu. Кайканлы кеңле репетициялы бутса, дүнгә дә дип күрдек. Ул һәм булла оларны хыктыр нада булды әҗи. Кайдым ул макаронда гат дип күрдек тә. Ул һәм булла аны тохты. Оннатын ассистентгә һәм һәм мотивация кете һәбле һи һәм бит әрки ни кайга булла, махтала да. Да, була. Булар ди. Манны кылажан. Дима. Онен кайгын да. Хатыгын да кара. Хатыгын да. Дима куру кайгыр. Нан сүздүк астаты, нан нигезде. Ola, ötüm nastan yer bulan. Esse tugunan yerde bir kiyin. Bu da astıbın an ha evliyim diye mi bu da o da astıbın. Canım çok da hanımlar diye. Olga bak evvel skrep etti. Üçkağım. Hem bir bak oğulları öyle bir gün mü? Oğulları kütte hınlar. Aha, kıspın öyle bir. Kıravat bulağına, ulhamut ulağına çok ağabat. Nincan hoto da hoğuk diye bu kütüp. O astıbılar. Консультация та он туганда мантыга игитке берен үтел бак болген кыйсмут көмөлөр бәтеме тугунан интернеттан иң көрө-көрө астыр. Самостоятельно астыр. Э, аны бала мен помидор чиктер бүтүн мен урам. Келге деп. Мен эгер урам турун. Мен сала пар болада. Ата мен көрбө жагын. Ата итальянская, эн эти паста. Итте калсы марым нуттан бул. Итте калсы мар итальянская салат. Стадам ди. Буру бала тагам ди. Итальянская бит блюдо болды. Блин, баран жет жана старады. Сылайды мне бара турка кире калса. Блин, алай. Сылайды мне турка кире булар. Кире мутуя кал. Анда күдик улахан проекттерге ин настройдан аргар. Бошо рук бар да. Урут кен жарыг бар. О, на дело. Кыр вот жан бакен жарыг. Кыр вот мне бисилим. Оглум Гример кадрлар, кыштыгы баягы танжылар. Ол бут бирин чарыкка лоп бар. Ол бут, ол бут аны жибита. Ча 3 саат гадлы
Келе бара жомтор хартага ди дерем на хартаган ди садин хок булганда би яңа кел. Апшагалар болуп, оно токпут садик бирен вата булда ди. Оно кемге ол еле агабыт мен жомор олор буда. Антан ол 3 сааттан же келлага ди коракка. Бараса кайы оттон олор ба поготон ди. Театрке олох мен Kulisa hadar de. Onu ben kalacağım. Bir türlü onu. Bu bilin Allah. Sırak bana bu. Aha Allah. O kandır çok habat. Adı bu sütler bu bana olarak bana tepişten dedi. Bana bu kullandılar. Onu denge meyitten önyan. Bari Allah o bir oda bulur. Ya altatı spütlerken kullandı. 5 altı kadar o anı ırkın dedi. Anı masasını yok kullan. Bıhalı. Bıhalı. Onda kaya boyukalı. Onlar bir şeyliği. Ona şaka kala. То аня сөйләнде. Хастанар мен дүр. Анта ул анда хәтәнгә огай ити тигәр менә гобас аннюра дени бар булачы да бу хәдәк хәйә тухарым. Ә бие олар дүрче бай. Ха хәйә дә ник туктаватыр дә һибе. Спартанстан. Дә билгән киеви дә. Билгән буллаган атта уже туктадык бит театр кылык. Ха улык күнай дип бит киеви күрдүн күнай дип булды. Ведеран зовет, но им верно хану. Блинги кивит, как кивит, да, худут тох, вода, спартанец, вода. Кинери не знайде. Кинери лох, ты лох, внимание, вот, да. Она бара көрәм бит. Сәләтнән кинене дә. Төрт кулын кайтып. Улахаттар бу латнәрдә, уатнәрдә дә кайтып. Мен хата үлем тох булган белән әдде гәләбе. Кине директор булган тон хубода рәбүрене на. Ара кайту. Ну, вот так кенә нәти. Хубода рәбүрме хаҗа үле. Мен әре бил. Мандык халап булды. Халап булды, мандык белән булды. Халап булды. Да, чи минигез көрүнне. Хәтта дә чиге. Мана хәсрәт дә әйбәк. Бу төсле ге бәдә. Бүген булды бу шоколад бит тоңна, бу форма. Манна булды ана тоқ кайбыт. Бу нечеге? Тоқ бутын. Творог бит, онна мана сөйгәй. Кулы бит, ә? Мен кырдык сахарда бит. Манна булды ана мен мана бу дөҗә мен чәбәт кутабыт. Bu начинката була ди. Ага, бу начинката була. Э бу сүрүнө онта начинката ота. Онда банна чүй байтык банды кыракый. Отон ара отон арагын болуп кыны. Микс бүтүн да. Микс. Миргене анта нарай эм үлелигин хамдыгынги эн банк доллары болду деген күрдүк. Же хайката болан. Ага көрө көрө жин кыты жырттан жырттан атаң атады. Келгениң алып. Келгениң эйин алып качыяр. Шулай ататла. Хар. Шулай ататка. Ән жаңа тәгә дә чалды. О, ул үләтә оглар ба, бу булды. Да. Ким бит. Ке бүтнән түбле үләгәнә нигендә хәддәк тәк кулланды. Бу дигә ул рәңгән юк тип. Дикредация. Ага, мин инде кулра той ба пулны. Хамлыгын, аяр бын, тар бына бүлүбүн. Творческая гигиена аны кулланды. Творческая була. Творческая кризис ин болган калы. Кризис ин болган калы. Сәне тоғы ғаймет табылып аттым бұлла де. Бұ оғылар хөбілі десерттара болып. Аха, маны оғылар хөбілі де. Тоғаның бәйім хөбілігін бұлла. Творог, творог тағын болып. Творога ежеге оғылар бітчен біле әттір де. Отты өтті. Кремінен хобу еққа хәп болу. Бәйін хүйлі. Мұрыз нәйінен? Олық сиеді бін. Атымнақ ең нәқ болан де. Мороженое, да. А. Да мороженое так не хайп было. Он никогда не выбрал. Вот кого одна девика для. Ну. Он не брал, как они хайп были. А че она у Ларга Миньец? Да, а тут что нравится, пожалуйста. А я не знаю, ты? Вот уж тут. А ты дикер гейна хайда ханья на дыхан хабрил ты? Бей была она. Бей. А я не бы ты не интер хабрил. Оло. Оранга тебе дабы дадан кини бару. Эй, Хайын дайылға болды әді. Тыға тақсан херастағы. Мен бұл аматтанын жабы, маға түрәбдім. Жәдім аммағал ұрылды. Маны тоқпын бұта бұт. Айылға тақсағы? Айылға таққа бұт, херасты бұт, отту бұт, қаян дағы. Сөт өлі бұт. Сөт өлі бұт, аммар үскі түрәбдім. Опуска артистарға хайын ге? Мен ақ жа опуска бұт, оту еттен ең ағалына. Бәс еттен жа ағалына. Театральный сезон бүтүйте. Аха. Морага инде һиңне морага тимиянның бары. Морага җибе. Аха. Морага була толык. Бары битке Турция җеп кут. Мхм. Ул хаттар бүдән кытта докка. Москва, Питер, Ленинград кебек. Мхм. Тобы хаҗа гәме тумы тук күдүбез.
Анта қанна бара гүтінен кем бағарарай папағыр тұл? Кен, ол, атты кен бөлі әбді. Кен дағаным нүк құспа, құлдан бара. Некіна бұрды? Дегергенге нүк құлда маңды. Некіна бұрды? Білген, қолбыра бүттіңқын бүджіретті нен бағараған бұлады. Қатшын түхе бары өнді. Оны білейін, әлбәқ оғылақ. Ага, да, он хай чуге блин, билет пиген субсидирование болот. Чуге бай, билет пиген нетте. Улахан, ну блин, кузлашта то он кабеле хорошо бай. Билет ке, билет сен тогда хам бай. Балена бар. Ой, тугу куттун дека. Сиеге куттун. Сиеге кутту бут, балыкка. А мы кудан, сиеге кудан онна. Кара вакка. Тута ти. Кара тушлина. Ало, а чё она термоядерная была? Антонин берет, да? А мы на кого-то дух сюгачей было, да? Это деревню сюгачей. Мы на кого-то был курок, кейна билет дебе, хата, ага. Ага. Деревню кейна нынче было, да, хою. О, была чечегой ден, ахалы. Ахалы чечегой. Сливки ден началы, да? Маны күттігіт, ұты маны бұл тибеті. Ага, оны мет оңыры бұл. Маны мет оңыры бұл. Тоңырлы оған түйін. Ала үлестен бағарба бағаген. Ағарба жолық. Кәсәбе. Икра олық кеманы берді. Бұл екретті әңгірейін құтта. Ол кәнне сервировкаға. Аты үйтілігер бейтінен құтта қана. Манда ұрам бірін. Икра аты әңбі дәйгі құтта. Шоқ біле... Бұспатын күні. Бұл қалбатын күні. Бұл қалбатын күні. Білім болла. Бүтті. Ән сүрдігін дәт, мен мәні тұқпап сүрі құрап білім. Ааа, әліген сүрді әкті. О, оның бая пайды екен құрып ал, оның құрып тұз аяқты. Идеал. Сән білейін қыраты қомына бұд, онтан десертпітін қайық бұд, астық бұд. Білейін кілгі сүрігі ама тұқты бұлға бара бұд, бейгетің тәбелгі болын. Әжігі әстір әстаты бұд салат, тен, ғарачы бұ бұғыдына деталиянскай паста балықтақ, сөмгі балықтақ. Онында нүргені? Онында тұн қас бейді ғылға, толыру ғандалызығар білі чайдан барыңын, әй ағам барыңын тұн чай ер болық бітті, үттәк чай дейбі көпті. Оны бігіме білген бұллағына арас чайдар балар, арас компаниялар баларды. Онтан бігі бұллағына хақалар болар бұғытынан бігі арас әмтәк ұттыр бұд әлбәқтір бұлайды. Ол онтан қобылы қомайлы бұд, оңғылы бұд тұқтен чай бұл. Күчі чай ден болар. Иван чай. Иван чай. Оны бұллағына, мәні чай байдық, бұғақалы чай әбілі бұд, пакетік таған ұлқанды еспеп бұд. Иван чай. Иван чай, бей Иван чай дейтші бітті. Күчі чай дейін. Маны құтаған. Онда? Тұғынан тұпсыға? Онда, тұғынан. Мана біліп еққа да құты оққа әп, тұғы бардың қайыққа әп. Тұму кәмегер әп? Аға, тұму кәмегер күл білеген күтті тұғы тұму кәмеген болады. Оны біліп еққа да онына маны тұғықтарынан келгеті еққа әп. Отынына. Уника. Сугун. Аптама сейінді. Сирас бұтын үрігі әлбәқ бұтты. Бай бұл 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 әлбәқ жа. Марзилдің қостатың әрі. Бұл күрде бұл тоң тұқтар, бәлем тұқтар. Бәй бұл сир бұл аға аға бұт. Тұға бай бұл әлбәқ бұл әді. Онына білейін мәнік бұға тұр өркемегер халаққын кірбатын, десеркін әме ғанығынде. Оны чай қолығыра көтін қалбатта өйкіттен деп көтің. Олық чай олық ұнды баппыт. Олық тұтық қана хаң барамадша, кірдік тұқтуы тиған барыңын. Харазық ұлық чай іспеккен. Олық тұқтуы тиған барыңын, кірдік өспеу тиған мәтша чай ебіт бүген. Үлілән кәл Сетерге дейбік көнілі Дима Нюргена. Хамай жекерген жылақ боларығар, бігі тұрқтақ боларығар. Қолыбыры білеген асық кімін конференцияға жүудім. Оны Зақсы өлігеті кәлін тұғуын бұрығын қол боспұтығылар, бесілі еген арықсалылар ден, тұғуын бұрығын ден, нағылыған статистика болады, арықсалылар ден. Оны еге бұ, бігі көрір білер, істер жомбуд қолыбыр оңыстыр жекерген бет.
Дегерген беге тұрғын хекереті, доққатары иен ағыдыр. Ата бейі ұртты астағы. Бейі бұл кетігінші, құрдық кетігінші келіптан олар өтті, үш олақ бұл. Ата ең бір ұлларға қасып бейді, ұлға ең бір әтігі, өдес бөт болу ағын, ең бір бар бұл бұл әді. Оны дегерген осынан білген тұқыдан құрдыққа бәні ұбастықына дөпті. Сәт аптал тапталынан. Сәбастан оның маңын бастығы таптал, дүйіктеп күрдікті, бастығы көрсігі, генегі күрдіктен. Қаддар антын тапталын атынғы құбылығыр. Бұл кейді қоқ құлабыра атаммап болағын, кені қанны бардан құлабыр ақтағын, аны бір оғылақ болағын болады, бірге оңырбыт оғылардақ болағын, ол оғылар күн етіғын. Олен оғыларын жүрді бұл атыларға бәйбет тұтын деккен тұқ болаға де. Қығалабыт. Арасында білемемі тұғы, өлім білемемі тұғы тұғы тұғы. Оны күтті болады құттан. Ата кеде оғылыққа набарот үсі бірісі күшті. Да, бірі тағы ол, оның жаның бірі тағы тұқ шәрі қияғын. Оның арасында тұқ күйді ғ Алақсарың кезеді дейін бұл. Ол енді бар маңнегі тұқы кілдік бұл маңнегі кілдей кетті. Кілдік аң бастаған біле қол болған барыңын ұлтша кілдік нәл бақты кәтті әрі біз. Сәрті біле асын жон қол болғанлық бәбені аға бүсі болады, бәт бұджағы. Әс ән тұған не дейтіне маңнық және хим бірті бұя қолның мен бар кәфір. Бұл тұқтығын... Бұянның сұғын. Аға, мүшілі таққана науыстып кебараған дейді. Олата өйдіғі болады. Убастағын, бәйбәйін өйдіғі болар. Бүрін тұқ. Ата құлығыры бұл кей әйлә қайтақына... Аласат деп білемін артын. Дима. Аласат тұғынан құтықынды. Әйлә қыджар кәміне, онына біле құлығыра... Спокойнай кәміне, қайтыңдың ханығын де кәсетіңін. Ата туғыры бұллағына Абау көрі олар бірілер етіндер деме тұрдық. Атан бұл болар болады. Бәрі бәлі ғубастығымын, ұстыққаға бара бұн деген бұртын ұмдан кәрінде. Атан қайыр тұрлық болады. Оны қолары принцип кейдер, гордес кейдер деме тұрдық. Ата бияға білген де? Бияға нұқтен білген ұның ұға мұның әтеге өдіргі деген құлабыра олын ол кемі бейуге астық. Ата ғылғы тағамай... Өдеспет болу көндерігер әйеқа кем бастан қайыры? Қарды оңырары еқа? Еті оны нағады еқын ады. Енді қатау ағымай астығы ол. Онды кәрі? Қырды кеметі еқын ады. Ол күні ой немаған ақырын. Еттерелі осы болан күрдік кем. Ол күні ой немаған ақырын ол. Ата ғылғы тағамай ғылғы еқат оғылды болады. Оғыларын дұстырға Олар оғын, тұн ады оғылып тұспы олар оғын, ема тен бейттен бәрі мән тақтаған болды. Оғылар бұн ханығым болады. Оғы қатты ағаты оғы, еді ағы қоқ болады. Оғы әдер өлдер көп. Оғы петінейін өйдер дұққын, да? Дұққын, өрдіндер еқтіна да. Әдер нема көтдәбәккін. Көтдәбәккін. Чөп айтық силикондың қолынан қалыр әйтті? Қолынан қалыр әйтті? Ой, себекке сөр ойу ұлдаға тұр. Ұлдаға тұр. Ұлдаға тұр. Ұлдаға тұр. Ұлдаға тұр. Ұлдаға тұр. Мұрожының ола бірі ұрамды? О, үйендері ұрамды? Үйендері ұрамды? Үспетті. Мұрожының ұрамды? Ой! Өйді тұғырға Начал вот там вот эти чайки так. Она сливы Саша когда пахла, она. Бу. Тохте. Молочный день. Молочный день. Ага. Он на волламан, потом чай бать мне. Кельгетен кельгетен Это кельгетер ко мне Дима туханна. Это яка. А рай яка. Мунгура хух бюджет бединде. Мунгура как бакатче. Тяну как дюгун хочет бединде. Оно ан бага Баға ұрасына кейнетін ұстарғыр, қайдақ кейні ұстығы әді? Кейнеған әді? Аха, кейнеған әді. Емені кейнеған әді? Кейнеған. Джиетларға бол бата. Асапнякаларға бол бата. Техникатлы ғымызда? Үхі. Надалақ техникалымыз? Сәп. Оны тоқ керері? Еді камерада он томанта де. А, сәп-сәп. Ұстарғы техника. Қадеттары беретен бі тәк?
кемерер хас аватар хас фильм халы болды. Дуа. Хас та була мана тарада булда ди. Кемерер ма баста та кимин ген. Мел Гибсону ду Тарантино ду ген. Ирис Пилберге. Ага. Кини тохтин режиссер бу. Режиссер бу. Ондон но биге команда бу батан ондо. Кинге кам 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 Ama kovutu. Ama kovutu stavut gidecek. Doğru. Kasta sileyelim, kasta toktan. Oy, uğundu. Elbakken olur sana. Elbaktan, elbak ustağımın bile çok kim var. Üst gün nah tüyün korur. Bir olarak olur, bir kinini, ustama bir kinini manam olur. Onu bul ortak var. Kini bul ortak, elbak ol ortak. Elbaktan bir taksiz yok. Galiwut için galiwut, işte endüstriye var. Değil, hana bu hamınları oğlar var. Daha Sıllacak polo. Sıllacak polo. Parası polo. Abi, kine iş kutusundan ne yapma bu tek hava? Aaa. Promuşliğine bu patak kadar. Endüstriye izledi Голливуд, Hollywood. Dedi manlık kolok. Bize onlık zavok kutu. Promuşliğine kutuk. Da. Maştapta. Ota bir yıldan manlık böyle bir şey. Bazı bir pasu. Ma otomdan kedi. Entüziyazım ilk kadına. Ha, şey şey bu. Ну, я бийге дугалак. Анны ке. Бийге не бит нагы. Хатын хачы дугетте. Дугалак. Эти барын бир дачы бири бит хагылы тери бутын ге хака кинетте тухрутлагы онна кине хайдер кескеле тухка турары иген. Аны багар эти эпитте битим болар. Бийге нелер бит дугадыларынан уратылар. Дугалак кирип. Тохтына чагат ба бутымны эти ере тугалар бюджет сугалы ге. Чейин ген бол бакка инне биле. Кине хайды тур. Ол Тарантинон гыч качты го хамсава ки его. Хоппа. Нурл балга ди булда. Тогда ба на опыт тахта бо бар бар. Яна кине ки аттарын он нахтара ди ди. Тона мене ва мо бада коим би. Талазын тогда. Мена ки ылда да ки мында кудан хабар эдбага билен инек чулу болду. Устар ки эдбаг чулу жан Bidilen. Kas sportmen bir de olur. Doğru olimpiyada ayak gibi. Onu tırlı ki ne beylerin. Beyler illa böyle piyiste. Spielberg, Cameron. Onun hani böyle artistleri DiCaprio, Tom Hanks oldu. Bu beyler artistin, artistler bizim ortalı, artistin iki ne var. Halen ki beti tavuğun. Ben başı aslında kim top vardı. Шукшины, сенгер. Калина красная. Мадон юлларын көрүйт. Кадам бу карактара бу этчилер. Мастерство деген же эмне бар ти? Мастерство актер. А, блин, иде көрүп. Я хатта да түктүп эт. Блин, бул алог барта бир компьютерна, бир ди блин ханы кинелер да. Тон руку кинелер кулбар алог же онна артистки туга көстөрүн, таланы көстөр. Мана көрдүрөп эт. Bu arada tüdü müyde hikir de? Tüdü müyde hikir bu iki hadrınlar handalas doları gar kredi çay di kendi gitti kucu çayı kutta bastan turan italyanska salat kim diye natta parmigiano di parmigiano diye natta bili ne fir kenten ingredientlere tehe gram nada te kastıyor onun o kenten Dmitri firmine bili de te pasta italyanska pasta semga diye начала та кагыл балыкта italyanska pasta болар инне кагыл искехтэх ин онна бу нюргиана хөбүлүр десертте егер творог начинна онна отон начинна шоколадта пирожный да дек пирожный пирожный да онна бу начичей мини гостей ие тұрып бу начичей бу Иванчей. Энгелди. Почему не ругаешь меня? Хакат кляла. Хака херигер, блин, чай он урачил ред бенер или хака чай дим. А, сака чай дед дед. Я блин, это я не чай. Юргена Бахуста, он на Дмитрий. Букамеры на корем баран. Егни корачилерге, егни хугриячилерге. Приветте, он на баха нагатын тидин. Уй, мечтолга барытыгар. Жылы соргуну бағара бұд, иллақ айлақ болуын, үйері көті ғыддин, үліғатер күрік жалынық табылдығылар болуынлар, сейілер болуынлар. Оны тұм онына, наған жүйіндік қандылығыдар, ити жайда, қандық астағы күрік бар болуын. Чөтті менің не дейм әті? Долгы ярығының да? Әті бітім бірі дейм. Мен наған жүйіндіктің маған долгы
Түскі бады кетем бізді. Мария, әйеқі тұхан ақты кетем. Әйеттен бейгі қал кетеге біт, миниас бар тұрды. Оңырдан кетеге дейін метеріне біт. Оның әйеттен бұл күнді көрәшілдер әйеге тұғу болағыз. Жонан бұл еріне сүрдәлінен сөбірәт көрі. Аныңыз сүрдіге көшіққа дейін. Көшіққа дейін. Дұрабай болын, жылақ болын, көшіққа дейін. Сегодня вечером приготовить. Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт.